A fadar deirfinn go bhfuil is ag fámhór na Gaeilgeoirí in Éireann agus ag a lán daoine sa phobal i gcuiteanna in Éireann cad é Gluaiseacht an Pop Up Gaeltacht. Ach dó siúd gan é nó mór an ólas faoi an bhiste leat cuairsí sa chóirtún faoi cad é na Phríora agus faoin gcuí in háda sé go bhfuil an Gluaiseacht ag an stádin bhfuil sé inniu. Gluaiseacht, anna, sin simú, bailachháin le chuirsí sa ghéanamh ar gan daus, yeah. Agus ní dhearing a riomh go lis ag formhór na Gaeilgeoirí, tá i gánaí géirí go meach lis ag gachtainna, so is maithan deise seo fiú just an sort an cuinceap a bhíú. Ach go bonúsach an rud a dhéantar ná uair sa bhí, doing it in my lia array no sugus coror aitiniela timple na tira ag brahar na dinita agru round ter chachtharnia agus ballion Gaeilge Chéile sa chachtharnia sin chanol like sinné go bonúsach an bonaim atá ann ná chachtharnia no ait in bhfuil béle ann de gná a líana le Gaeilgeoirí le Gael agus go méich an Gaeilge mar teanga cumarsáide na híthe agus sinné ní leon rialacha eile ní leon síimsíocht agrathe ní enam mudáit ní a bhucail nó cornéil nó cúne a ranú nó éidir an tuirtin a rudí enam mud ná bailímid le chéile agus an chuí is fearr le chuirsí síana bhar ná an tain rudí enam muidne ná go gcuirmid bat signal in éirde agus deirmid leis na Gael bhfuil fáin ar bailú an seo agus an sin landálinn siad agus bíon iad an sco againn de ná. Tá tú mar cóhbhunathir ar an Gluaiseacht seo, cé nó hí an cóhbhunathir eile? An cóhbhunathir eile má leabhádóir Oscar O'Keira is blá cléag muid an bhirrtaing tógach Oscar le Gaeilge agus deala mission mo chud Gaeilge ar scóil agus an fá is dócha gur réitímar le chéile agus gur hanamar ar an gcuinceapisiú ná thart am a thosaímar leis an Pop Up Gaeltacht hí annach chud caintas na meán rá nach raibh aon duna chaint na Gaeilge ag leabhart na Gaeilge nach raibh aon duná leir taobhmuid an airnáil le dachis den airnáil Gaeilge chumá na Gaeilgeoirí profisiúnta agus cacamis cosú le sin go bonúsach an rud a bhí á léamh agus ach lusant againge ná nach raibh andaí agus bhí mar tuairt just creidamar gur cacamas lofa é sin so mar bhláchlíag mar Gael orbacha fearrtaí mar rud ag an dhéanamh so sin ceá gur bhunaíomar le chéile chuinceap na Pop Up Gaeltachta. Agus bunaíoch é an ceart chun rá ag deire fios a séideag? Mína saona fios a séideag ceartta go géiles go thomláin dairn ronaíam mar bar má leachlé bar rua ar seáid Clarendon agus bhartíam mar just landá lean níor thugam mar aon rábhad an bhar just chur mar sús ar na meán hóisiilta é scap sé cosú le tine íon. Bhí anna haíocht againn ó na stáisiún radio go háirithe na stáisiún radio pobal am maiile lé radio na Life agus Níor FM bhí radio na Gaeltachta caintling bhí Newstalk a caintling bhí na meán Gaeilge agus béle nar a chuúla siad na focla Pop Up Gaeltacht mar ní rud aon rud eile againn seachas na focla an rud a rinne mar ná Pop Up Gaeltacht barrua ar an ihe seo in san fob seo agus bhí mar agsúla go deoch fethe nó trocha duine agus annig níos mú ná gachéad bhí an áidplódathe bhí ring seasamh ar an sráid bhí sé dochreite agus tá sé héiscoil an airt gan airt ó hinna le. An neann sibh go dtí únéir an teachtarhanna rih ré go bhfuil sibh ag teacht? Well, ní raibh sé riomh mar aimime going ag sinna dhéanamh ach go am go chéile bíanaring go háirithe má haimiid roundú pub ina míon annacha daoine de an ná agus ní aon muid cead riomh ghulgadí pub ní hé sin atá bhaing ach go am go chéile tugad mud rábheith don únéir nó don bhanaisteoir dúireach le rá tá 300 duine nó tá 200 duine ag teacht chuig an táne an ihe seo bhfuil se bhan an daile leis agus an tainrúd a táid a gurí seachant ná saoligh dá méid gé gán agus bheith slua ann hena féin agus nach mechud an takeover ceart dhéanamh. So sin an tainrúd a táid a gurí seachant ach tá iirithe go mailing go dtí seo réon tíircí tuairt rábhad a roioine agus níor dúilta gé áitráin hí áit a bháin ní luí me cén ceán ach bhí siad borthe bhí siad a rá beidir nach cuairúin teacht mar ní raibh siad an daile le 350 duine bhí customary acu agus just híamar síos leis a banisteir is muidna na customary
tá airgid aing. Agus sinna rud a chrohín sé go bhfuil airgid ann, agus nach daoine difriúla iad muintear na Gaeilge in éair. An naibríonn tú féin agus oscar leis na Pop Up Gaeltacht timpeall na tíre agus dar náid timpeall na Cluain freisin, mar tá is gom bhfuil roinnt timpeall na Cluain freisin nach bhfuil? Yeah, tá agus fáimmuid riomhfust nó teachtacht ar Facebook nó DM ar Twitter beag nach gaciile lá ag fáil amach chunascar féidir an Pop Up Gaeltacht a chur fáil am áid clúchas is cum a céáid a sin. An céad drám le teachtugging riomh, tháinig siad thugging a lua agus bhhacha siad an cuincap, sular hála an céad Pop Up Gaeltacht, tháinig drám ó nu ára chugging, agus tuairtí táid gurí an céna dhéanamh an féidirling, agus bhartíí mar ar an spotta go mbeidh faointe oscailte ag bhaint le seo beidir go dtigann tú an term riomhreachta faointe oscailte nó open source, gur féidir le duine ar down an cuincap a chuid agus péród gur mín le a dhéanamh le agus sin rud atá bhaing. So bin a rud a rinnemer agus nuair a hagan daoine a deagháling cínte neadar an féile a rag an naibrín mud le seolam muid sort list a nudanna, list a stuff atá fálamtha againge agus an sin cúpla íomhá agus beidir fiseán ag míú cad is Pop Up Gaeltacht down ach seacha sin ní churann muid aon stampa ar bíon gach Pop Up Gaeltacht difriúil is cum a cáthait in na mín sé agus tá mar a ceappa bhfuil tuairim is just beag an í nósciún céad Pop Up Gaeltacht tééis tarlint timpeall na Cluain. In áit ní có scapi le La Paz, Bolivia, Vancouver, Canada, Nua Auruk agus Los Angeles, bhí ceanna Perth, Abu Dhabi, Dubai, Shanghai, Tokyo, agus fiú drama hir chun é lítrama. So bhí siad in gachait. Agus tá ceann i listúil an seachan seo. Bíon ceann i listúil go réalta, agus bíon ceann i trálí go réalta, agus bíon ceann i gcorcaigh go réalta, agus bíon ceann choróir an dúndalgan, agus bíon ceann am go chéile i méil ferriste, agus sin iad na cín a Harlíns a ríist agus a ríist eile, agus tá sé ionach ar sinna eáil go bhfuil sé tarraingt daoine le chéile in sna háitiní seo chomá. An bhfuil meascán de gach sais ísgrúpa a mínig freastal orthú ná bhfuil fórmhór na nínig freastal orthú sort óg? Ná meascán a bhíon saon agus meascán ísgrúpaí, meascán leibhéil Gaeilge, meascán cinál duine. Brahan an slua ar an mar a luigh mé ní leon differ idir lucht an bhéirlegs lucht an Gaeilge ach an teanga. So níon muid differúil nó aonrad, níon muid weird. So, tagan daoine nar a mailó bar. Agus ach tá drama an a hagan go dtí gach ile ceann agus an drám sin idir óg agus éiste, tá siad idir meanachmach agus úsalachmach, ísalachmach is cuma. Tá meascán iontacht an scop, bíon daoine ann ó 8 sús go dtí. Déirthing an duine sinna a bhfuil mé leis go dtí seo ag na pop-ups i maiile lia, bhí sé tuairim is 8 agus ag leanant leis. So, bíon drám iontacht ann idir gach cinál ís agus gach ile cinál duine chuma. Is deascéil ar nó é Gluaiseacht an Pop Up Gaeltacht. An bhfuil éon plan na go speisialta goibh sa gearr nó man terma nó bhfuil sé sort tá sí just ag leanúint a roiig leis nó a chuman éon plan eile goibh? Well, bhreala mar bhfuil planana agin ach de gan ná níos muoín mu ach caiicís rihra, so tar éis gach fap-up bí mu ag denmh anáil agus just ag breú ar cén chuí a raibh sé sa breú siar cé bhéh daoine bhí ann cén chuí gur féidirling fios a chur agus an sin caiicís rih an cé ceann eile raníon mu cé náid a bhfuil sé sin le dul. So plananí níl mór an de flananí againg sa bhd terma sa bhean terma bhí mar anam na hen sin mar bhúteoirí gradam glór na Gael. So tá sin an bhá, so neadar an féidirling ag sinna úsáid sort mar ardán leis an cuincap a chur chun céin daine nach go cloiste acu faoi go dtí seo. Agus ba mu denmh ceann olmhór a ggur íthafáric a ríist im léine, so tá mu ag súil go mór le sin, be sé áite cínt mór le rá i gceartláir chahar bhaile áthach lia. Ach ná ní léon planan eile mar de an ná ní smuoín mu cosúla sin, agus ní léon airgad á dhéanamh againg as, so neadidir cén chuig go féidir mu é ahrú mór an. Ceapim sin ní gá díad níos mó plan a bheith agin má leanan an sort Gluaiseacht a roiig bei sé sin cóionach just mar atá sé, you know what I mean? Is stáisiún radio é níor a fém do bhlá léon nó. Féidir a rá dúirt tú an sin go bhfuil ócáda goibh ar lánéh páric. Tá ceann ribh sin freisin ach bhfuil an maiile lé. Tá, beidh ceann againg ar an dar lá fihit de mí Feabhra, beidh sé ar na céimh na thuig i deach tarne O'Connells
siúláid an bachelor nó bachelor's walk an 8 o'clock aráig agus má tain duna géiste nach raibh ag pop-up Gaeltacht riomh tá bear seo go bra sé das tá sé ciún agus beag fáilte agus fithe rihéine teachtan mar a bhíon ag an ná. Dómh siúd a géisteach linn aniu ar rádio nó ar podcréile an féidir a ráún cad é an bhealach is fearr chun a bheith ar an álas faoin ihí sóisialta is déine. Duine le Pop-Up Gaeltacht just an bailach is fearr ná mu de leanúnt ar Twitter agus ar Facebook tá mu at Pop-Up Gael ar Twitter agus facebook.com/Pop-Up Gaeltacht. Is féidir le rifos de heola thugaing Pop-Up Gaeltacht ag gmail.com nó má bhreanín sibh má tá simaige in íontí hóisialta eile nach midna iad breaníí ar peg.caí an álara ilgnéithech Gaeilge agus tá annach chud bailí eile an bailach is fearr ná rian an meán hóisialta tá siad rás bíon daine cainte chéile an tamar fad sna grúpaí Gaeilge amháin nó Gaeilge más féidir béle más gá na grúpaí hóisialta sin agus arguntas féin Pop-Up Gaeltacht so beag sé bhar an álas má leanann sibh na grúpaí agus na chunta sin. Ok, Peadar bhí sé just caiinseat bé mé caiinseat a rís ag an Pop-Up Gaeltacht ag ná túlagam gormíle maigad. Yeah, tá silgum tú eiscin da Darren agus aon duine tá géite le níor FM an or seo. Slán.